Assalaamu calaykum, rasuy drafi badakin kiixine katattahtan tobkoy barti dagu larxibay dagu Kuneet FM sinih dayesino dagi masxasa. Japan miglisik xiggila mala kataama gufunih gabuncil kinni geytima. Caalam dagu tugaxtiki galli Morocco tuddi xabtama kaabi Saaxil dabbuh diina kinni gufima. Tuhabuk sugtenin dagi masxasay adda fokotul kinni tebennumuy arasih dagu. Doolat abba Usmaan Cumar Gelle Axmed Burhaan Cumar raba elleyo beheni keli tacziya farmo kinni tatursamay gannagiyo Axmed Burhaan yaadhigennumuy micmarinoy agatbadhinoluk suge siyaasa xaddolloy midhigenumuh sugem kinni doolat abba yesxiseh dhukkaddeyemi cohukkal kaaduna tama rabakka haggayemiyoy sobbe doolat abbay gannagiyoh tugaxtek xurriyatakkan haralla malaka suge sarra ummunomma dabal kinni taamitakka sugemiy addunyalla mango dhaylo ke dhaylo dhaylo xabeh doolat abba kay raba elleyo beheni kel gannagiyo budah maraxa tacziya farmo tatursa hakkay rabe yalli addunyak taysi axirak yaxay kak raaceh yan budaleh marah iimanke sabri yaxay. Inna lillah wa inna ilayhi raajicuun. Dagi masxasal kaadxokko sugnennaxa adda xaagidah malakay elle sugah koositi malakayanna Siciid Nuux Xasan asaaki arbacah Japan candeh abbay parlamanak xiggila sacal Nakasone Yasutaka yongoruwe. Taman gaarawelleekim cande kafabbaadhuudhah calaaqat gadhisahtan eddah madabba kinni tama Japan ergah tugaxte gabutil tawayya maroton ke baxar saacata kinni yemetenimiy tokkel nammayroh gide kinni tama gufneh taselonumuy tama gufneh tugaxte gabutike Japan fanih calaaqat lowintahtan gufne kinni tokkel kaaduna Japan parlamanak xiggila saclelle yemeteheni kel wakalishi kaalih geytimak sugtem kaadu Japan fa gabutil yan awlay 990 kinnihiy gabuti hafaka tokkel geytimakka sukeh yan candeh tugaxtek cande miraxa Jeneraal Zakariya Shak Ibrahimiy tuhukkal kaaduna général de brigade yan Taahir Cali Maxamaday, colonel major yan Maxamed Qayaad Gelle tuhukkal gendarmerie kaaduna bah yan colonel Zakariya Xasan Adanay, tonah kaaduna polisik directeur général yan elle sugah yan colonel Cabduraxmaan Cali Kaahin kinnihiy tokkel gabutike Japan fanih calaaqat wagittahtanim mala adxih cande waadul yanih yan calaaqat wagittahtanim kinni daffenah addalla dhukkaddeyenimi Japanah tugaxte kaaduna Jibuti candellih mango waadul mango taamomi kinni gedhsaanam adxih iddigaci ko formation xaddu tekkeki tuh kaaduna gedhsaanah yanin formationku adxihi dhaflih cebti buwabirwa elle biyaanah yanin gurriteh baritto tekkeki cawalalah innahtanih tan wacdina kaaduna abaanam faddin taamay tuhul kulsih yan formation kinni Japan kaadu gabuti candellish gedhisamay aki cadhaka tama gufneh tugaxte kaaduna miceh yan konnabale garayyo kinni tokkeli Xasan Basuma hotelli kenit abeenima. Tokkel Japan ergah sacal koosit xaddul parlamanak xiggila sacal hayal Nakasone Yasutaka yaabeen haraka gadda kah gaxsahayyem kaaduna takkel netabtenihtanin cibin hadalal kulsane gaddagi ayyaanamiyye xiggila kaaduna Japan ke gabuti fanala cande waadul yanih yan tushutalluka abitike fantaadhaw kinni kasiisemi taway kaaduna arax dhagisnu waynahnanimishi tugaxte kaaduna namma baadho fanih calaaqat fayyahayu waytam kinnihi cande waadul tugaxtek Japan kaaduna mango waadulu mango formationat araxa dhagisam yesobbe ciku xellahay taama kaaduna Japana cande dhoggal atanim kinni tokkeli yesobbe xabim. Xiggilak adda xaagidah malakay elle sugah koosit malakayan Siciid Nuur Xasan yaabe naharak kaaduna tama ergaka rasul arxib ayyaanam kinni yemi kala xiggilisaya madxu Cali Axmed Kabena. Excellence, Monsieur le vice-ministre de la Défense du Japon, votre visite aujourd'hui nous honore et me permet d'appuyer une fois de plus sur l'importance des liens d'amitié et de coopération. Atu gabutit abti gufni namma baacu fani fantaacab qandaffilim me'ettay bulli me'e yesqesih. Tukkil tunnah kaadu namma baacu fanattinih fantaacab qandaffik hinni kulli waaddu lo'limiituh dadal waadduy, maddur dadlih waadduy, ayyunti dadlih waadduy, koosit waadduy, saay waaddu lo'inkih namma baacu fanatta yanih fantaacab qandaffilim kinni yesqesim illi sugah koosit malakah yan Saqid Nuux tamakki labih yaabalay. Tukkil tunnah kaaduna arxih qandi waaddullo yanih fantaacabah tugahtik mitti banni waaddullo mango gorohtan xattu Jappon qandi Jibutit qandi tabtam yesqesih. Tunnah kaadu Jappon baaz tunnah kaaduna Jibutil illi yanih yinikkeli afa baacullo Jappon dubukko Jibuti kinni qandeh gasu illi limi tamah kadafa badal maraki makissah tan umeynittelle saduh yangixillini me'e kinnih. Jappon qandi Jibutil gasu dissimih tabanaytu ligida kinni taway kenil tan dabbimiy. Jibutih tugahtik istrateji waaddul kaaduna kadda furuttu raqtahtuh qaalam aggiti maglalla kinni Jibuti eddi raqtamay. Tukkil baddi saay darroqooti kaattik qaalam maddurru kinni buhuytu xultamay. Jibutih tugahtik tunnah kaaduna tawayya saayah akah atanih maddur waaddul kaadu mici furut kahtanime Jibuti hummunu habbah yan Ismaqil Cumar Gellih siyaasah maqani kinni me'e yesqesih. Tunnah kaaduna tawayya Jappon ke Jibuti fanatta tunnah kaaduna tanih tan sitallo kabit fuddih Jibuti qaalamak mango baacu dallih tunnah kaadu maqarri fantaacab lim me'e kinni kasisimiy. Jibuti tugahtik taway koosit xaagida kaadu kull sabah sissam faddimtam kinni yesqesimiy. Tuhkah kinni baddi saayida xayri qandaffibah sisonuy sinni ayyunti saay kaaduna qandaffibah sisonu kinni me'e yesqesi. Tama gufnak elle xabulu tuh gamadal name dafnal massa kaddax galtu kinni kaaduna tukkil sitah yedgeni tabsenimi adxisi gabuti hafke Jappana fak inkihi mamutke gufne inkihi essa kaddonuh tukkil galtu sitah yedgeni gabuti ke kaaduna Jappan fanici calaaqta aysuku taysisu waytam kinnihi tuhukkal kaaduna Jibuti ke Jappan fanici makku fayyah waytam kinnihi elle xabulu mamutuy tuhukkal gufne essa kaddonuh galtu kinni titah yedgenici tabsenim. Tuhukkal yanici yan daagul kinni tebennemuy wahan gamsih wazaarata qukultahtan projebat ke badafitte khayrati daxarisana mal kulsih yaggedak sitinge firma kinni gedsinih tekkemiy. Wahan gamsih malak Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xilim ke PNUD saqala ema guwan fanalla firma kinni gedsenimi tukkil kaaduna raxa daksinici yanin projeh tugahtikki batke badafitte daxayri kull sabah sisana mal taddume proje kinnihi tuh itagah kaaduna doolat ke ikoyta sharikatitte fanal kinni firma gedsenimi tam firma tengelehtan eddaadih tugahtik kaadu baddi xaagida gabatalehtan eddaay tuhukkal UNFDC agata kaaduna waxay sir tama gabatalehtan eddah fanal kinni firma tekkemi tuh kaaduna inkih tama proje wagittahtanimili sitta qukulanam kinnim tasxasim kinni kaaduna tamakkili direkterih yan waxay sir eddak saqal dukkedey xabim. Xiggilaka PNUD saqala ema guwan yabte habtehtan yaabal kaaduna tama wazaarata adxih wahan gamsih wazaarata rax dagissehtan proje kaddamma qukullahay mango waadul kaaduna mango proje jay kaaduna qukulleh yaatani gamudut kakka maktenih yaatekkeki hinnamay kaaduna mango proje jay kaadu qukuluh duggal ka geetibnah yat udifanna geetibnahay tama wazaarata gedissahtan proje kadda proje assakat leenummah qukulanamma faddintattihi mango daadi kinni kaaduna edde tengelem tesxisimiy. PNUD ce tugahteki gabuti doolataha qukuluh faddimmattam kaaduna deflice duggalnani mango proje ja kaaduna xatonuh gulguluh kaha nannotte. Xiggilaka wahan gamsih wazaaratak xiggila saqala Diini Cabdalla Cafrafat yaabi usuk yemabbina. Wa gamsih ministri Maxamed Cabdulqaadir Muusa Cilmi, tinaamalluk lihtaamih nah nammaralluk saxiix ehi, wommarak saxiix ehi lihtaamih tun nama NFD say marih eglah. Abbah tanike baddi caagidat kaaduna taamel hiyan uur kammikini yammaray. Sidu caaka caysid taamel hiyan maraluk caynehi. Wommaraluk taamaka caynemi wahan gamsih caagidi. Dibuk wahan gamsih wazaaradat tadem hinneya. Bada taama elli hah yammari. Badara maggontani kullumuh gıraanah, caysidih gıraanah, maggomuh gıraanah, bada fal kaadu maggo mariyani, lammara kee say maran keelletani, badal kaadu lammara kee say maran kee taamittah, way sabbataha, say marih eglah eddin asgallen fanne, caysid wazaarat kaadu eddin asgalle, boorut kaaduna, taamalih marak culah wacdina, boor daxrisah yammara kaaduna eddin asgallehi, to badala eneyyi taamih dacayri, nillu kabaanan gida. Kullun tekek, cacbi tekek, cuuri kaadu bada fal yaabu kee, takaali argini tekeki. Ciidil Fitri cafa idahtagah cumdaneyti wazaaratah gubak barsale cumdaneyti madoobala wurri fanal anakar kinni gedsenimi. Mango sedesel kinni tamma digirwa gedsenim Madxi Xaaji Diidey, malxinahaytuh xaafatay Sheekh Muusay Pekaduusuy, tokkil kaaduna Kermesar cuku. Ciidih wurri fanal gedsaanah yanin digirwa kinni tamakkeli masuusenih arax dhaksenem adxih cumdaneyti wazaarata kinnukuy tamakkel kaaduna tamma cumdaneyti tamma wurruftugahtekki tamma digirwa kaddam kinni istifidenemi dhifl cumdaneyti wazaarata arax dhagisahtan mango gıdoh tan digirwa kinnukuy. Tokkeli mango wurru kinni kaaduna tamma digirwa ittafan bahtemi tamakkel edde cudrehyan wurrut kaadun tamma digir kaddam assakatelem kinni ma yosubeni. Cumdaneyti wazaaratah afak kaaduna gedsenih yanin makko sedeses suculti kaaduna tamma cumdaneyti wazaaratah fikratak gedaka. Tote kaaduna assakatelem yosobeni cumdaneyta ke yab kurcati wazaarata kaaduna malakatan Hibo Muumin Casowih tugahtiki Kermesar cuku mango gıdohtan digirwa sedese haddalla gedsenih ya toh inkih cumdorru cuklonuh araxat heenih yanin digirwa kinni tesxise aki cadak kaaduna ciid keenil yamcem kinni caagittem tamakkel geetimahyan maray adxi dhifli sedese haddal geetimahyan wurruy gabbooti cicbi inkihi dowlat abba akakka habbalekalla. Tohukkal kaaduna dimmoni dhicsitta edda ciiddi cafa idahtagah Xasan Gullet Kucsob Boodhalla wurri digir kinni kaaduna masuusenih arax dhaksenimiy. Wurri digirwaka mango gıdohtan caynoota kinni kaaduna tamakkel dhayyosenimi tamah kaaduna wurri kak istifidehyan digirwak suktihiy. Ciiddi taagay Ciidil Fitrihi dimmoni araxat haytihtan digirway wurri fanal anakar masuusaana toh kaaduna ella xabol gal token elle adgenih yanin digirwa kinnukuy tokkel kaaduna cadad yakkeh yammaredden gele cumdaneytay wurruy wurru dhaleenay. Tamah kaadu dimmoni masuusehtan digirwa kinni toh kaaduna cumdaneyti wazaarataka gubak takkem kinnuku dimmani kaaduna cumdaneytay adxihi wurru kaaduna dhoggalnanim naybullen faddimta adxuku gedsenih yanin digirwak sukte. Esparul kinni taway tabennumuy. Alsigide Xasan Guled Kucsob Boodhal digir agerribiyat sugeni gamadal taway tenis kakyana gabak kucsuhu dokon Addis Abeba fan kinni tasak giddinaha adxih cafa bay etnenti saakuna haysitenimiy. Toh gabbi cadat, Afrika gabbi cadat ractahtan baadu raktabanki kuna baadu fanal masuusaanah yanin digirwa kinni kullu sanatih addalay. Sanatay rikel kinni masuusaanamay ta sanatah tugahteki Ethiopia ka caasimatah racta Addis Abeba magaalal kinni masuusenimiy. Gabbuti dokonuf tugahteki toorasuf fan kinni haysitenimi toorasuf gedonuh kaaduna tama fédération faddim mattam kinni kaaduna araxat keeni heenimiy. Tokkil kaaduna man alsigide kinni kaaduna digira girribiyyat sugeenimi cokulu faxximattam araxa keenici xakseenih tokkil kaadu sayyo kinni tama rassu fanna haysittemi tama digiri tugaxtik tawsaanat Addisil kah gexseeninnaha nammal fike 26 gabuutil kinni gexse ilonomo. Rasi xaguk elle xabullu maysaxaga kinnitenimi yalli addunyaak taysi aakira kah yaxay Cabdi Saalax Yuusuf birka xadak tararrabi biyaakatu durrute gamadalay ganna giyo rasul yaaxigennumu suge agat sandukici xalla mango taamomin gexseli gidak 1910hay dabbo maraxa gide xal kaaduna taamite tonnah kaaduna cacuure xal taamita kinni sugemi Cabdi Saalax Yuusuf nigiddaytuh yanna Yoonis Saalax Yuusuf ku cammi suge addunyalla malxina xayluke taban keena mayak xaylo xayloko kinni kaak ractemi kayrabelle yobbeenikelle axtede hafakka tacziya farmu kinni tatursaanamay kayrabe yalli addunyaak taysi aakira kah yaxay kaak raaceh yanna buxaareh mara iimaanke sabri yaxay. إنا لله وإنا إليه راجعون. Rasi xaguk caalam xagu fan kinni tabennumu gallil sayda xarisa moroktodde taade makkabi Sahel fan kinni haysitemi tokkeli dabboho xina xaalat yasmitufu kinni tokkeh rasu fanna haysitemi António Guterres tugaxte kaaduna Niger rasulu dabbo maraxa yeexigenna aruxa kinni gufemi tama mara xaalat cilsihi xatu keeli faxxintam kinni kaaduna yisixige tu gexakka kukta kinni heemi mango baaxu xalay caalam waaduluy Afrika kayro kormale kabutu racta baaxu xaha gufnetelle geeti makkela adxici Nigeria, Mali, Burkina Faso kinnuku tama maraxa sisik xato araxattahaanam faxxintam yoysobbe tuhukkal kaaduna walam xecsita Nigerit racta makafta elle gufeh yanikkeli tama makaftal kaaduna mango mari rabe adxici jihadista xaxuku cideenih yanin mara tuhutu xaggimeh yan mara kinnoonumi sabbataha takkel kaaduna xatu faxximattama sisikuku abaanam faxxintam kinnima yoysobbe. Abri giddinak sinima sosne xagu tamagdetne kaadele gerak nangoren fanaxa macuk racay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.